Te wan kumanti e bari tapu wan sma, dan a sma mus luku sortu sei a obia dati kmopo. Efu a kmopo fu mama sei, noso efu a kmopo fu papa sei. Suma, tapu suma a ben bari. Yu sabi toch, ma den sani dati yu o abi fanowdu. Want sonten so te yu go a sma, yu sabi, a obia kon, sonten so obia, sani e prei gi obia. Yu sabi toch. Dus efu wan sma sabi taki pe a obia dati e bari, dan den kan stel vast taki ai, a dati na tapu so wan sma ben bari. Ma te wi e kon tapu Kromanti, Kromanti na wan prowinti. Na wan prowinti, so fara fa mi sabi, in die zin taki a mus san e taki. Yu sabi toch, a no ala winti e ferstan anga taki a tongo dati, a tongo fu en na wan falek uniek tongo. Èn te a e taki, dan a e taki nanga stijl, want a lobi a tongo san a e taki, want leki fa mi taki, bun furu sma no e taki en. Yu sabi? Dus te a e taki, a e taki moro moro fasi, yu sabi toch, want na en e taki a tongo dati. Efu wan sma no de a mindri di wan obia e bari na en tapu, kande no wan sma kan ferstan. Yu sabi, ma wan obia, efu wan kromanti kisi wan sma, èn a sma de ini a birti dati, a sma kan fanga fanga wan sani san a obia e taki. Yu sabi, winsi yu go kon wiri fu taki a kromanti tongo, te a kromanti srefi doro, a bigin taki en tongo, yu no man ferstan san a e taki. A sa de. Bepaalde sani yu o gabu, ma winsi yu kon wiri, toch yu no doro man ete. A sa de, a man doro, a man bigin taki en tongo, dan is helemaal anders. Ya, ma yu abi kromanti a difrenti sortu. Yu abi a tapu kromanti, yu abi a busi, yu abi a liba, yu abi a gron. Èn fosi den alamala ben frei no, brada Kino. Ya, ma enigste wan di e frei ete na a moro bigi brada, a tata Yaw, a Opete. Na a man dati na enigste wan di e frei ete. Dati no wani taki den trawan no man frei. Omdati den no firi frei moro. Yu sabi, soso wan nomo de, a wan dati de frei, a wan dati de moro dichtbij na Anana, na en e tyari boskopu gi den yeye dyaso na gron, san Anana taki. Dus ini wan boskopu na en e tyari kon gi den tra winti. A no so, brada Kino? Ya, a sa de. Na mi o taki wan sani leki san brada Kenny ben taki. Wan tori san sma altijd e taki, taki kromanti na anga sei brada. Èn kromanti kon anga boto. Mi o taigi wan sani. Kromanti, kon mi kon poti en so, konfo de tapu a heri grontapu. A no de wan na Afrika, of na Sranan, of na Jamaica. A kromanti de, ala konfo de ala sei tapu a grontapu. A no de so taki kromanti kon anga boto. No. Di den srafu kmopo na Afrika kon na Sranan, den man san ben kisi kromanti, den man san ben kmopo a kromanti kondre na Afrika, na den man dati kon anga boto, ma den konfo srefi frei kon na Sranan. Un ferstan? A no taki a Kromanti kon nanga boto, no, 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 no. Na hasiboi fu en kon na Sranan. Dan den man e taki taki Kromanti kon nanga boto. No, a no de so. Kromanti frei kon a Sranan. Yu sabi toch? Dan den man hanka na Sranan. Luku a tra Kromanti, a Dyaini. Fa a Dyaini doro a Sranan? A Dyaini ben de a Sranan kaba. Yu sabi toch? Èn a konfo disi san den e kari Dyaini, na tigri. Yu sabi toch? Mi o taki even pikinso abra tigri, kande son sma no sabi a tigri Kromanti. A tigri Kromanti na wan gevaarlijk master, kon mi taki en so. Te wan obiaman e wroko wan wroko toch, dan efu wan fuka de, èn a moeilijk, dan a man dati e kon, e nyan en kon puru. Èn te a wroko e kon kaba, dan a man dati e doro, dan a man e kon luku a wroko, dan a man e gwe. Dati betekent a pisi dati yu si a Dyaini doro, dati betekent a wroko fu yu kaba. Dati na a pisi fu a Dyaini. Ma son sma no sabi a Dyaini bika yu mus abi fala koloku fu si wan bari tapu wan libisama. Want den man disi no e bari kon zomaar. A no trobi san den man prei, den man disi no e kon. A enigste leisi pe yu kan si a Dyaini son leisi, na te wan famiri prei se, dan a man disi e kon. Ma gewoon so, yu go na wan prei, wan ala kondre prei gewoon, yu si a Dyaini. A man dati no e sori ensrefi gemakkelijk. Want a man dati te a e kon, a e kon du en wroko dan a e gwe. A no so, brada Haki? Ya, sa de, sa de, Dyaini, meestal te yu si wan Dyaini kon na wan presi, tapu wan prei, dati wani taki, winsi wan sani de dati a no man tan de. A sa de. Èn te a man doro, dati wani taki ala sani, ala heri presi krin kaba. A man dati, te a man e kon, a man e nyan puru. A sa de, a sa de. Dus dati na a Dyaini sortu, na wan gevaarlijk winti. Èn mi ben kisi a okasi fu si en. Èn mi taki petje af gi den winti dati, a yeye dati. Èn te yu leki brada e kisi wan yeye, dan a man dati owktu e sori bun furu sani. A sa de. A man e leri, taki, den man e leri taki fa yu mus taki den tongo fu den. Den man e leri sori moro sani ten aanzien fu a kulturu. Yu sabi, dan so yu e leri moro sabi. Yu sabi toch? Sa de. Ya. Èn mi o go baka san a sani san yu ben taki, brada Ken, taki abra a tongo, hè? Ya. A Kromanti tongo. Na wan gevaarlijk, taki na wan gevaarlijk moi tongo. Ma sonten, sonten, yu e go a presi, yu e si man e snapu, den man e taki, dan den man e taki Kromanti. Ma, brada Ken, yu lafu, san sama kon taki. Ya. A tyari wan san den man e taki. Ini a Kromanti tongo, a tongo san den man e taki, den man e taki Kromanti tongo. Den man e taki Kriyoro ini en. Fa Kromanti tongo no e de ini en? Efu den ben taki Apuku, dan ben taki oké. Ma Kromanti, Sranan tongo no e de ini Kromanti. Yu no kan taki wan sani, yu e taki wan pisi dan plotseling yu e taki, a sa de, Na so, na di, brada, yu no e taki Kromanti. Na kande a leri yu leri a tongo. Of kande leki fa brada Kena taki. Abi toch. Te Kromanti e kon, te a man e taki, èn a no a Kromanti san den man e kon, ba, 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 yu si den man e kon, den man e taki wan Kromanti san, nee, te wan Kromanti e kon, a man e taki lala. Te a man e taki lala, yu srefi san e taki a broko broko san no man ferstan a man srefi. Yu abi toch. Mi bo taki, a radiostation un no e taki tongo. Mi bo wan, meki den sma yere a Kromanti, ma un no e taki tongo tapu sani, want te mi taki Kromanti, un no man ferstan san mi taki, dan a no e meki, het heeft geen waarde fu taki Kromanti. Yu sabi toch, want fa mi sidon dya, mi e taki Kromanti lala. A no gafa mi e gafa, ma so mi de. Ini wan tongo, mi e taki lala. Yu sabi toch, fa mi sidon dya mi e taki en. Yu sabi toch, mi no e prei taki Kromanti, mi no e prei taki Apuku, mi no e prei taki Luangu, mi e taki en. Ma sma lobi gafa fu noti. Yu sabi toch, den gi a Kromanti tongo syen. A tongo dati na wan gevaarlijk moi tongo te yu yere en so. Yu e si a e singi. Yu sabi toch. A e singi, singi, want a man e klink so moi. Ma wi o libi dape tapu a tongo tori fu a Kromanti. Yu abi, go ahead, Kenneth. Yeah, no, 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 tyago, tyago, brother. Yu abi Kromanti ini ala sortu difrenti fasi. Yu sabi toch. Yu abi Kromanti san, kon un taki, den man e taki Kromanti a Kromanti, ini wan Kromanti a Kromanti. Nee, no, san mi wani taki abra a dyaini. Yu sabi toch, yu abi ook tu, leki fa yu abi verschillende winti. Dan san mi kon sabi, den bigisma so taigi mi, dan yu abi ook tu verschillende dyaini tu. Yu sabi toch? Leki fa yu abi liba Kromanti, dan yu abi verschillende ook tu. Leki fa un ben taki abra dyaini, dan yu abi a wan di e tan na a tonpu no, you know. Anga trawan, a wan di slinger. Oh no, dati na, yu e taki about a kantasi, yu e taki. A kantasi, a kantasi, a kantasi. Sorry, sorry, dati na kantasi. Yeah. Yeah. Yeah, na kantasi, yeah. Brada Kenneth, yu taki wan bun sani, yu abi ala sortu dyaini. Want luku, Kromanti, hè. Mi si wan sani tapu YouTube, hè. Na den man ben abi wan prei, wan festival na Kumti kondre ini Afrika. Dan den man e dansi Kromanti. A Kromanti san den man e dansi, a no a sem fasi wi e dansi na Sranan. A Kromanti. Dan yu kan sabi taki a no wan sortu Kromanti de. Yu abi ala sortu Kromanti. Want den Yapanesi abi en, den Sneisi abi Kromanti, den Hindustani, den Hindu abi Kromanti tu. Den man dati de helemaal tra fasi. Ma na wan sani. Yu sabi toch, daarom mi e taigi unu taki un no mus go suku omeni Kromanti de, un no mus go suku omeni Apuku de, den sani dati un no sabi. San un mus sabi, san e bari tapu yu. Efu yu e kisi wan Kromanti, go luku sortu Kromanti de. Yu sabi toch. Go luku pe a kmopo. Yu sabi toch. Èn dan te yu du dati, dan yu kaba. No meki sma law yu taki yu mus sabi disi, yu mus sabi dati. No, yu no sabi den sani dati. Yu sabi toch. Èn Wi abi wan tra kromanti tu, a officier. Yu wani go ini a tori dati, Kenneth? Mi no sabi bun furu abra a officier, so since mi no sabi tumsi furu abra a officier, dan mi no go ini en. Yu sabi, maar mi no go ini en omdat mi no sabi tumsi furu abra a officier. Kande yu sabi pikinso moro abra dati. Ah bon, dan mi o go ini en. A kromanti, a officier. Son sma e taki suma na en. A man dati e rij tapu wan asi. A man dati e rij zwart krosi. Ma a kromanti dati yu no si gemakkelijk. Yu no, yu o si heel zelden yu o si a man dati, omdat sanede, a man dati no e bari tapu ala sma, no ala sma e bari tapu, en e go tapu ala sma koko. Yu sabi toch? A man dati na wan kromanti san, en meeste geval, te yu o si a man dati, te yu dringi of fa, yu o si a man weri zwart krosi, en a man de tapu wan asi. Yu sabi toch? En a wroko fu a man dati no de so gevaarlijk leki den tra kromanti. Bika kon taki so, a man disi a no wan wroko kromanti, a man disi moro furu, a na wan leider, e gi opdracht. Yu sabi toch? A man disi, te a si wan tori, fa a tori mus de, dan a man e taigi den tra konfo, efu den no e dra, dan sori a basi taki luku, disi na tori, disi na tori, disi na tori. En sonten, sonten efu a tori no man los op, dan a man dati e kon. Ma meeste geval, yu no man si a man dati e bari. No. Wan sma e taki den kisi officier, officier. Den srefi luku leki officier. Lafu mi e lafu den, omdat a kromanti disi, a no e bari tapu ala sma. Yu sabi toch? En yu no si en. Dati na a tori fu a officier. Officier, hè? Yeah. So, mi kisi a kans fu si wan, mi yere fu en bun furu, ma mi no sabi abra, yere nanga si na tu verschillende sani. Dus mi no sabi bun furu abra a officier. Enigste sani san mi sabi taki sonten, vooral den yongu boi fu a ten disi, den man yere taki wan kromanti e bari na den tapu. Den man lobi plei gevaarlijk man taki den man e nyan kugru. Sma kan sutu na den tapu, ne psa. Yu sabi, of den man kan dyompo tapu batra, nyan faya. Yu sabi toch. Ma mi ben abi wan omu, a ben de abi. Oom Shachi, oom Shachi. Oom Shachi, wan kromanti ben bari na en tapu. Na san a ben de e taigi den sma taki, den sani pe a ben e dringi, taki noti no kan psa nanga en. Wan leisi den proberi a man nanga wan owru. A man proberi fu kaba a omu. A man anu tan loktu. A man anu no man saka. Den man taki san? Den man go proberi a man baka, sem sani psa. Baka dati den man taki wakti, wi o sori en wan sani. Ma in tussentijd yu e gafa. Yu e gafa gi a obia. San a obia du? A obia skoifi. Dan den man kon baka. Man taki, o, san yu kan du, san yu wani, dati no psa. A man teki a owru, a man saka a owru, a owru kapu a man. Yu sabi toch, a man, na wan sani san wan obia e du, wan kromanti e du, wan kromanti altijd e kibri en asiboi fu noti no psa nanga en asiboi. Sabi toch? Soms te yu daag a man uit, a man e sori taki a man kan nyan batra, a man kan du disi, a man kan du dati. Yu sabi, ma te yu e gafa tumsi gi a man, dan sonten so dan a man e drimi gewoon go na wan sei fu kan sori taki, luku san psa. Yu sabi. Èn sonten so na mankeri yu e kisi, no luku bun. Ya toch, want a komenti mi e skrifi fu den man dati san e nyan batra, e nyan faya. A den Dyebri. Yu sabi toch, a den Dyebri Kromanti, den man disi a den moro, kon un taki, tranga man, ogri man, ma na so den man disi de. Den man disi kan du wan moro, èn tapu den, leki fa a brada Kenneth taki, e tapu den asiboi fu san no psa nanga den. Ma a no de fu taki yu mus go gafa gi a man, so taki san man. Yu sabi toch. Na te wan tori o pasa, wan sma libi, of san psa, a man dati o kon tapu yu. Dan winsi gon, den man sutu gon na yu tapu, a gon no sutu. Yu sabi toch, na a man dati e du a tori dati. Den Dyebri dati, ma dya, den man dati no e kon zomaar, no e bari zomaar, den man dati na te wan dangra, dangra, wan dangra e pasa. Den e si den man dati. Efu yu e si presi, den e si den man e taki den man e kisi Dyebri. Yu mus bun dati a no meki obia. Yu mus bun of a no sweri den man meki. Dan den man e taki den man e kisi Dyebri. Want a Dyebri no e bari so zomaar. A man dati no e kon zomaar. A man dati no e lon kon e bari, ho, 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 a man o kon sori san a man kan du. No, no, no. A man dati no e du a tori dati, a man dati no de fu a sani dati. Yu sabi toch, a man dati na, te a sani de gevaarlijk, dangra, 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 yu tyari a asiboi fu en, te a loktu, a asiboi no man hori moro. Yu moeilijk a asiboi, moeilijk a asiboi, moeilijk a asiboi, dus dan den tyari a man go wan uku. Dan te yu si a Dyebri disi kon, dan mi o taigi unu san dati no de, san un du, brada, na groskin. Daarom den man san e kisi Dyebri Gado, yu mus luku bun, yu mus luku den man dati altijd. Den man dati altijd e lafu. Den man lobi sali. Den man no e du noti, noti fu meki tron fu a man si wan pita, a man e waka gwe. A den man dati e kisi den Dyebri. Ma efu yu si den man e kari, kari, den man e taki, den man e kisi Dyebri. Right, dan mi o taigi unu, na meki obia, na meki obia. Den man san e dyaf, dyaf, den man san e dyaf, dyaf. Ma den man san e kisi Dyebri, den man e dyaf, dyaf, leki fa mi e si bun furu man e dyaf, taki den man du disi nanga dati. No. Yu sabi, meestal na den man san rustig. A sa de. A man o taigi taki, ei brada, luku, mi no sabi, mi no sabi. Mi no sabi, yu abi go na wan tra sma, mi no sabi, mi no sabi pe mi mus bigin. Yu sabi, na den man dati e kisi den dati. Yu sabi. Èn meestal den man dati altijd e luku fu den asi, yu sabi toch. Yu ook tu mus tyari yusrefi na fa, yu sabi toch, want trefu lai. A sa de. Trefu lai, brada. A sa de, a sa de. Yu sabi toch. Te yu e prakseri taki, o, san mi mus nyan? Mi no sabi san mi mus nyan moro. Yu sabi toch. Mi no sabi fa mi mus du dati. Yu sabi toch. Ma ya. Na so, a so a de eenmaal. Yu sabi toch. A so a tori disi de. Yu abi tyari yusrefi, yu abi tyari yusrefi na fasi. Yu tyari yusrefi na fasi, dan yu o si taki den man srefi o opo bun fu doro gi san noiti kande ben opo gi yu ete. Dan yu o aksi yusrefi taki fa a kan. Yu sabi, ma den man e luku yu, den man e luku den asiboi. Ja, zeker, 100%. Waka bun gi den, yu sabi toch. En altijd, ja, en altijd den man disi e puru den asiboi fu den fu no go trobi. Yu sabi toch, altijd, you know, want den man sabi taki te den doro, dan den man e tapu. Yu sabi toch. A so den man disi de, yu sabi toch. Den man disi e dansi a faya, e densrefi, yu sabi toch. Den man disi na buiman, yu sabi toch. Ma den man disi no e gafa, no e waka strati e taki, yu sabi toch, disi dati. No, srefsrefi. You know, dati na wan dyebri. En te yu si wan dyebri bari, dan meeste geval dan tenti, want dan a man dati wan e kon. Te a man dati kon, dan meeste geval den kon fu Salon tu abi lespeki gi a man disi, want a man disi de tapu wan heri tra sortu level baka. Yu sabi toch. Want a dyebri, a man, den man e kari en dyebri gado. Yu sabi toch. A dyebri gado a man nen. A no wan dyebri, a man na dyebri gado. A man dati, a level fu a man, level taki den abi lespeki gi a man disi. You know. En te a man disi e kon, dan a man e kon srafi, a man e kon tranga tapu a asiboi fu en. Yu sabi toch, a dyesi a asiboi fu en, efu a man mangri, a dyesi a man skin e kon bigi. Yu sabi toch. Want na so a man disi de. Yu sabi toch. So a man disi de. En na a man dati. Disi ben de a tori fu a dyebri. Kenneth, efu yu wani taki abra a man ete, yu kan tori kon ini. Mi no abi noti moro om aan te voegen. Mi no abi noti moro om aan te voegen. Alleen mi vind en pikinso jammer taki un no de so fara ete pe sma ben kan bel in en so. Sma ben abi wan aksi. Sabi, maar efu den sma abi toch wan aksi, dan fasi de fa yu kan taki nanga brada Gino fu ini wan aksi san yu mag, yu kan abi. San na a website baka, Gino, san yu abi pe den sma kan seni wan aksi efu den abi wan aksi? Den sma kan go tapu Facebook, a page disi na DJ Guya Konfo. Den kan go dape èn seni wan aksi kon. Of den sma kan go tapu WhatsApp èn luku mi op, mi nen, Gino Viant. Of den kan poti mi telefoonnummer op na, wan gi unu, de na 856 294 8807. Mi o piki en baka, is 856 294 8807. Un kan go dape tu, un kan seni mi email tu, yu sabi toch. Èn tapu sms, un kan du dati tu, èn mi e kisi en direct efu un seni en kon. Maar mi denki tra wiki so, dan un ben abi wan dati sma kan bel kon of go tapu Skype. Èn mi denki un de bun tapu Skype. Un kan kon bel mi èn un kan de live. Of mi kan du tu dati, un kan mi tapu sms, Facebook, dan un kan taki tu. Moi tori, moi tori, moi tori. Ya, dati o pasa tra wiki. Dati tra wiki so, dati den sma kan bel kon èn taki nanga mi. Èn aksi unu iniwan sani san den wani aksi. Want wi e taki kande sonten wan sma abi wan aksi, Of kande wan sma taigi un, wan sma wani taigi un taki luku, a sani san yu e taki dape, mi no leri en so. Yu sabi, want ini wan sma leri en a tapu den fasi. Yu sabi toch. Leki fa un taki, un no sabi noti, brada nanga sisa, un no sabi noti. Yu sabi, yu no abi fu kari mi efu yu wani du wan sani, mi no sabi neks. Enigste sani san mi sabi na dringi wan batra watra. Yu sabi, nyan, mi lobi switi nyan. Yu sabi toch. Dus dati wan mi sabi, yu sabi toch. Ma pe un kan yepi, yu sabi, dan efu un man si taki un kan yepi, dan un e yepi. Efu un no man si taki un no man yepi, dan un e taigi yu precies taki un no man yepi. Efu a wan aksi san yu aksi, efu un sabi, dan un e taigi yu gewoon taki luku san un sabi, luku na so a de. Yu sabi, ma bo leuk efu sma ben man libi den reactie, want yu sabi taki bun furu de, want pe yu e taki altijd sma de di o taigi taki luku, a no sidon, a no so a de, luku na so a de. Èn miti den sma dati, want altijd yu e leri, altijd yu e leri. Yu sabi, yu no sma dati kon na grontapu fu leri. Yu sabi toch. A so yu e leri. Yu sabi, èn un de dyaso fu leri fu srefi. Yu sabi toch. Dus mi howpu taki es'esi den sma kan libi wan bericht noso elkan ini. Yu sabi, het is alleen maar fu gi wan yuru. So, abi. Dus ini a yuru dati wi e proberi fu bigin taki vanaf a bigin. Eigenlijk un no drai wan poku srefsrefi tide. Maar in 3 yuru, yu sabi, dati na a tijdstip, èn wi e hori tapu a tijdstip dati. Ya, mi brada. Efu mi sa program disi, den kan go tapu YouTube tamara. Èn a de sa tapu YouTube, dan den kan beluister a program disi tu. Moi tori, moi tori. Èn daarom wi e hori en 1 yuru, dati a no de tumsi langa. Èn daarom un no wani prei poku, want un man hori rekening son leisi anga music, fa den kari a sani baka, Privacy Act. Yu sabi fa den kari en, mi no sabi precies. Dati. Ma winsi fa no fa un taki abra Kromanti, mi ben wani yere wan poku. Sabi taki Paraman no lobi Kromanti singi. Ma Koron, ma mi lobi Kromanti singi yere. A bun, mi o trowe wan konownu de. Un arki. Ya. A bun.